A portrayal of the man behind the mic on S4C. Doing South Dick losing it, sir. So time now to take things easy. Roedd e'n deall yr holl byd rygbi a'r byd darlledu ac yn dod at ei gilydd yn berffaith. Os dim amheuaeth y tro yma! Yn ddyn y campau ac yn ddyn y pethau. Dewch draw fan hyn am funed. Oedd o'n gallu bod yn bleser i fod yn ei gwmni fo. Ian Evans am y cornel a fe. Bill McLaren o S4C. Hugh Llewelyn Davies. Boxing Day at 8:25 on S4C.